Molweni, sanibonani, Dumelani, Thobela, Abusheng. Siyanibhotisa bethunana, ngumama uNonkwenkwezi eGiltoni esikolweni. Ndiyazama uzenza fresh kodwa akho kwanto e-fresh. I'm sure you can hear my voice, ndiyafa yi-flu. Nangoku ndivuka ezingubeni ndavumbuluka, uyeva. Kwakho laa nto, you know, abelungu bathi aha moment. Felt like, yeah, I've got it. And I felt like I wanted to share this now because if I don't, ingaphuma nasengqondweni. Now ndixolela ke bahlali. Ndizawungena emxholweni because I don't want this video to be too long. Like I was saying, nditsho ndithi kuni ndifikelwe yi-aha moment kwimibuzo abantu ekudala bendibuzayo. Senje uba ke ngoku abantu abakhonsalthayo nezidwesha nje ezizibuzelayo ecaleni. Ndafumanisa into yoba uyafuna uphendula lo mbuzo. Ndizawuthetha ngesiXhosa ke kuba lona umba noko ulapha esiXhoseni. Thetha mna ngemvuma kufa, imvuma kufa yesiXhosa. AmaZulu bathi bona yimvumadlozi. Ndifuna uthini na kanene? Yintoni le nto iyimvuma kufa? Umbuzo endidla ngowufumana oxhaphake kakhulu udla ngokuthi, mama, yeyiphi eqalayo? Uve umntu esithi ndifuna ungena ebugqirheni ndiyokwenza imvuma kufa yam. Ndixakwe into yoba ungena nje sowusenza imvuma kufa. Ndizama ukuthi ikhona ingxaki apha elwazini endicinga uba ngelinye ixesha lulwazi oluncinci. Ndicinga uba mna ndizawukhawuleza ndingene emxholweni, andizube ndijikeleza. Ndicinga uba imvuma kufa masiyiqonde uba yintoni le nto iyimvuma kufa. Imvuma kufa le ngokunokwam yilaa nto abelungu bathi it's signing a pact. If ukuzibukela ezaa movies, you know, your American movies, you understand, apho e-tertiary, xa ufika e-tertiary you find eza sorority organizations, ne? Alpha, Gamma, Beta, Theta, Alpha, Delta, yonke laa nto leyana, ne? To be a member, you have to, it's almost like you have to sign a pact, you understand, with that sorority organization. Uvuma imiqathango yalaa group. Ithi ke ngoku loo nto le uzawukwenza neliphi na isiko elenziwayo ukuze ube ngokwenene nangokwenyaniso lilungu elipheleleyo, uyeva, leli qembu. Injalo ke nalapha ebugqirheni, imvuma kufa kukusayina, kukuvuma ukuthi ndizawulandela imigomo nemiqathango yobugqirha, ukufa kwasekhaya, ingulo yasekhaya. Uyivuma phi ke kokweni? Into ethetha ukuthi once wavuma akusekho buya mva, awusenawujika. Ukuvumile ukufa kwakokwenu. I think it's a tall order kumntu ongayiqondiyo, a very tall order. Ngoba kaloku xa uvuma ukufa, ungacingi uba kwakuvuma ukufa kuphelela apha entwasweni kuphela. Ukuvuma ukufa kukuthi uzawulilungisa eli khaya. Xa besiza ngethongo bathi makuxhelwe inkomo ethile, mayiyowiselwa entabeni ethile, ibhokhwe ethile mayiyowiselwa emlanjeni othile, iinkomo emaziwe kobu buhlanga mazibenga, uthi wena uzawukuyenza loo nto leyo. Uvuma ukuthi mna ndizawusebenzela isihlwele. Uzawuba nguCyril Ramaphosa xa esithi thuma mina ngokuya wayesicenga uba masimvotele. Uthi kuManyange thumani mina. Itsho le nto. Yimvuma kufa ke leyo. Now, the way imvuma kufa esithithwa ngakhona, ubone uba kugqithiswa usana kunina.
ubone uba ngelinye ixesha kwenziwa itshamba lokuba ndinawo amandla, ndinayo imali, zikhona iibhokhwe ekhaya, ndizayenza imvuma kufa. Umntu khange ahlaliswe phantsi acaciselwe into yokuba yintoni le nto iyimvuma kufa, imigomo nemiqathango yayo ithini. Iyafana nokuthwala, yintwalo yakokwenu. Uthweswa ubugqirha bakokwenu njengoba othwalayo ethweswa ubugqi bobutyebi, wena uthweswa ubugqirha bakokwenu, bobukhosi bakokwenu. Into okunayo ke ngoku umbuzo umile into yokuba imiqathango yona uyayazi, uza kuyilandela? Asoze uyazi ke ngoku ngokuqinisekileyo ngoba kaloku we are not born with manuals and izinto zethu ziza ngethongo thina magqirha. Xa zisiza ngethongo ke awulazi ithongo kule veki zayo lizawufika lisithini. Umbuzo ke ngoku uthi, ingaba kulungile na ukuthi umntu orhancurhance ongazi nto ngobugqirha abe sesayiniswa isivumelano namanyange? Kuthiwe vuma ukufa ngoku kodwa awukazi nto. Awukabufundi obu bugqirha ububone, uyeva? Ngoba kaloku le nto ibubugqirha, ewe kona kona ilubizo kodwa you always have a will. You can choose not to. Yilaa nto kusithiwa vuma, yimvuma kufa. Ukuba uyavuma uzawutya le bhokhwe, ukuba awuvumi awuzuyitya, meaning you have a will. Even though ke sisithi you have a will nje, we don't know the repercussions ukuba awuvumi. Laa nto ithi amakhaya wafana, afana ngeentlanti kuphela. Izinyanya zomnye umzi azizufana nezasekokwenu. Bakhona abantu abashiya ubugqirha esithubeni kungenzeki niks, aqhubekeke futhi nobomi, unyuselwe emsebenzini abe yinto, athini athini, abheke phambili nobomi. Kodwa umbone into yoba akakho kule ndawo ebemele uba ukuyo, uyeva? Ubone into yoba ikhona le nto ingadibaniyo ncakasane kodwa okusalayo uyaphila, uyaphefumla. Bakhona abathi bawubushiya phantsi ubugqirha aphambane, ashiywe zingqondo, arake, omnye ade abhubhe. Laa nto ndithi amakhaya awafani, kunjalo ke nezinyanya azizufana ngobustrongo nokukhohlakala. Awuzuyazi ke wena ke into yoba wena kwawuthini. Kukho abantu mna abatshisa iintsimbi, uyeva? Ahambe nophasta kuyotshiswa iintsimbi phezu komlambo. Kugqemfezelwa la manyanga into yoba kwakuthiwe athathwe umntu kuthiwe makaye kule ndawo, makasise kule ndawo, aye nenkonzo, sise kule ndawo. Wawufukamele kuyo wanxitywa kuyo ezi ntsimbi, kuyiwe phezu komkhulu, uyeva? Kufike kutshiswe iintsimbi phaa. Omnye angenzeki into, omnye agule ashiywe zingqondo, omnye ubomi bubuye umva ngeyona ndlela ingummangaliso. Yilaa nto ndithi angekhe uze uyazi uba wena kuzawuthini kuwe. Umbuzo ke ngoku uthi, ingaba kulungile na into yoba sikuyeke ungene ungazi nto? Ndicinga uba mna kuyiloo nto kuqalwa ngesiphuthumo. Ndicinga uba ngokwenene nangokwenyaniso yijonge le nto ibubugqirha. Kona kona asizukuthwasa ngokufanayo, uyeva? Ithongo alifani neziphehlo azifani kodwa ikhona i-foundation efanayo yobugqirha, zikhona iinto ezingatshintshiyo zona. Ndicinga le nto isisiphuthumo ayizujika ibe ingabikho. Isiphuthumo sawuhlala sikhona apha ebugqirheni ke besiXhosa. Phuthuma aba bantu ugula ngabo kwezi nkundla, kula mabandla basuka kuwo. Uphuthume enkundleni yakokwenu, emthonyameni wakokwenu, uyophuthuma komkhulu ogqumayo, ongagqumiyo uyophuthuma komkhulu ogqumayo ukuba litsho ithongo.
Emveni kwesiphuthumo sakho, isiphuthumo ke yimfukamo kwabangaziyo. Emveni kwesiphuthumo sakho sikhe sime sijonge into yoba sizawuphatha njani isiphuthumo esi. Sizawukuphatha njani akukaphalazwa gazi egameni lakho. Sizawukuphatha njani isiphuthumo, kuzawutshintsha ubomi, ingaba uzawuziva ubhetere ngoba kaloku singena ebugqirheni ngezizathu. Ngaba ukhona umahluko esizawubona na? Omnye umntana umfumanisa into yoba uthanda uba bukhali kwamanye amathwasa, uya straight emhloleni, awuchani umhlola emveni kwesiphuthumo sakhe. Uyeva? Iyeza uyalibamba ngentloko okanye uvuka nalo ke futhi. Ubone into yoba uvuthiwe ngeba ungamthuma into okunayo usesezantsi ngokwezizathu. Kodwa ulwazi analo ungamthuma nasemzini ayokumela emzini. Uyabona ke ngoku umbona into yoba ingathi seyilungele ke ngoku imvuma kufa. Kodwa nayo kufuneka ivele kuye ngethongo, awuvese kumenzele nje ingakhange ivele. Makayithonge le mvuma kufa kube kanti seyilixesha layo. Omnye ke kudala wayithonga, into okunayo besingazumenzela imvuma kufa engagqithanga kwisiphuthumo. Ilapho le nto. Ngoba kaloku ndizakwenzela imvuma kufa, kwezinye iziphehlo umzekelo oonomvuma kufa banikwa nemikhonto. Umtsha uyafika esiphehlweni umoya usephezulu, useyilaa ntanga xa ixhentsayo wena, uxhentsa ukhonye, yho! Mane utsibatsiba, yho! Uwe utikileke mntakabawo, simane siphephisa wena kwiifatyi zalo mzi. Ngoba kaloku uzawuchitha utywala ngoku, umoya uphezulu, uvukwe lidlozi, awuziva ngenxa yomoya ongakwazi uwukhontrola. Uphethe umkhonto ke ngoku, loo nto ke ngoku etsibatsibayo, unomvuma kufa omtsha krancu, awazi kwanto. Awukabekwa nebhekile entloko ngoba kaloku laa bhekile ibethwa apha entloko kuwe yibhekile yokuthi yehlise umoya, yehlise iphuko, yehlise umsindo apha kuwe. Iyathoba laa bhekile njengoba yabethwa, ibethwa apha kuwe entloko, phaa komkhulu nasenkundleni yakokwenu. Mele uba ke ngoku yenza umahluko naxa nimane nisiya egqirheni niyotya iyeza, xa nisitya laa bhekile ezaa silawu, mele uba senza umahluko, kwehla into ethile apha kuwe ukuze umoya wakho ukwazi uwukhontrola, laa mbilini sithetha ngawo ukwazi ukhontrola umbilini wakho. Ngoku unomvuma kufa onomoya ophezulu, yintoni igama laloo nto leyo? Ngoba kaloku usiwe straight kwimvuma kufa, khange abethwe nebhekile. Uyaqala uyibetha ibhekile apha kule mvuma kufa yakhe ngamanzi akomkhulu angazange wawalalela. Yintoni igama laloo nto leyo? Ndizama ukuthi ezinye izinto ziyafuna uba sizicinge. Uyayiva ke ngoku? Ngoba kaloku xa ungunomvuma kufa ndiyakwazi ukukuthuma emzini, ndiyakwazi ushiya wena, masithi bendiyoqala umsebenzi emzini, ndithi ndisahleli ndizolele lo msebenzi kufike elinye ikhaya lizondidinga apha kulo mzi. Umzekelo mhlawumbi inkomo okanye ibhokhwe ayikhali, kuziwe kumayi mamkhonjwa, khawuze nantsi ingxaki qhawulisela apha. Ndiyakwazi ushiya unomvuma kufa ndimyalezile apha kulo mzi, ndithi uzawundihoyela u-A no-B no-C. Noko abantu balo mzi mababe nethemba xa bebona lo mntwana, bambone into yokuba unamava, ayingomrhwethi ukrancukrance. Ngoku xa ndizawuthatha ndikwenzela imvuma kufa ungazi nto, ndithi unguba ndikwenza ntoni? Awukwazi uvumisa, awazi negwada ke phofu. Uba kunofika umntu walo mzi ndingekho ndisaphumile kuthiwe nakumntu esiwa, awuzuyazi noba mawukhangele ntoni kule tasi yam. Awazi mahluko phakathi kwegwada nantoni nantoni, uyeva? Awazi neqili. Ndithi makuthini ngawe?
Ndizama ukuthi imvuma kufa ifana napha kwi-army. Imvuma kufa is a stage, kuthiwa yi-rank. Nasebugqirheni sinee-ranks, uyeva? Jonga apha entlombeni. Xa sintlomba kuqala oonoqala inkundla, ngaba basandovula itasi, abakenzelwa nto, basaqaba iyeza, abanantsimbi. Kuze oonosiphuthumo, ngaba intsimbi yabo inemizi, baphuthumile ke abo. Emveni kwaNosiphuthumo kuzooNomvuma kufa. Emveni kooNomvuma kufa kuzooNomgqabazo. Emveni kooNomgqabazo kuze ooNoligxana, ibe ngamatshoba ke ngoku. Wena ke ngoku ozawuthi gqi unguNomvuma kufa ungakhange uqale esiphuthumweni, ithini na le nto bethuna? Isiphuthumo inoba uzawusenza emveni kufa. Uzawuthini ke ngoku xa ukwisiphuthuma? Uzawuphinda wehle uye kooNosiphuthumo? Ayenzi sensi, ayivakali. Athi umntu, hayi mna mama lithongo, igqirha lam ndim owathi kum kuthiwe makuqale imvuma kufa. Ndithi, oh. Ngelinye ixesha kaloku anifuni noba sinitolikele amathongo enu ngale ndlela ayiyo. Athi umntu, hayi kuthiwe mna mandiqale ngemvuma kufa. Ubuqonda uba into angayiqondiyo, umzekelo, athi umntu unentsimbi eblue nemhlophe ethongweni, akakaziphuphi isiphuthumo. Akayazi uba sisiphuthumo esi, le ntsimbi iblue nentsimbi emhlophe sesona siphuthumo eso. Ngelinye ixesha awuzubonisa umlambo, uzawuboniswa intsimbi. Ngelinye ixesha awuzuboniswa intsimbi, uzawuboniswa umlambo. Andazi noba ndiyavakala na. Zii-ranks, uyeva? Mos emajonini kukho ujenerali, kukho ukapteni, njalo njalo wethu, ukho ubona? Nalapha ke ebugqirheni injalo. Awuzithi gqi sowungujenerali kaloku, ayihambi olo hlobo. Andazi noba ndiyavakala na. Ndizama ukuthi bethunana masiyilindele into yokuba ubugqirha bakho uzawubulwela, akho nto uzayifumana lula. Uyayiva? It's training, sisikolo. That is why uzawuthonga isikolo, ngoba kuthiwa yiya esikolweni. Esikolweni ke uqala u-A kuze u-B, njalo njalo zii-classes. Nalapha ngokunjalo. Awuzuthi ufika nje ube sowukwa-standard 5 ka-grade 7. Enkosini bethunana, andazi noba ndivakele na.